untuk dituntut, yaitu ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah. Namun, di sini saya ingin bertanya Teungku mengenai ilmu tasawuf. Apakah kita orang yang sudah baligh atau dewasa wajib mempelajarinya? Karena saya pernah membaca di suatu blog, dikatakan di situ bahwa ilmu tasawuf adalah pokok atau dasarnya ilmu, sedangkan ilmu yang lain adalah cabang. Dan kalau boleh Teungku tolong dijelaskan secara singkat apa itu ilmu tasawuf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, pemahaman tasawuf bukan berarti nyoe lôn peugah ilée bék na teubayang ureuëng tasawuf berarti nyang sufi meunyoe di luwa-luwa nanggroe atau nyang suluk segala. Tasawuf cuman berbicara ilmu akhlak. Terhenti ibadah yang kita kerjakan, kita mengerjakan ibadah, bila dalam mengerjakan nyan ibadah wajib, ada unsur ria, ada unsur ria, maka hana berharga pekerjaan perbuatan ibadah yang kita kerjakan. Cuman glah keu wajib. Ka. Glah, uroe akhirat hana lé geutuntut karena wajib na tapeubuet. Tetapi na berharga, na nyan hana, pakon? Karena ria. Maka ria pembahasan itulah nyang geukheun ilmu mengetahui pakiban ria. Ha? Watée ka tatu'oh ria, pakiban cara geutanyoe peugadôh. Nyan secara umum ilmu tasawuf. Tateupeue lagée bunoe ujub. Pakiban cara geutanyoe menolak daripada ujub. Karena meunyoe na ujub, perbuatan ibadah yang kita kerjakan layaknya lagée ipajoh lé apui cukôp raya, kayée nyang cukôp tho, begitu tatiek keunan angoh jeuet keu abée. Meunanlah pahala perbuatan ibadah yang kita kerjakan bila na ujub, maka hana yum sama sekali. Untuk mengatasi agar pahala beuna nyang geutanyoe peubuet ibadah tanyoe, peureulée teuk keu tatu'oh, oh, ujub, meunoe ujub, meunyoe meunan hanjeuet, nyan keuh ilmu tasawuf. Ya, jadi hana luwah-luwah that. Maka wajéb tameurunoe pakon menjaga amal daripada hana harga. Itulah ilmu tasawuf. Demikian.